هاد الصباح بدنا نناقشوا معك واحد الموضوع ديال واحد الحوار اللي داروا رئيس الحكومه باللغه الفرنسيه وكاتبين عليه لاول مره بور لا بروميير فوا لو شيف دو غوفرنمون دو ماروك انترفيو اون فرونسي. دونك تفرجت الانترفيو هاد الصباح هذه واحد 10 دقائق هضرنا مع واحد الاستاذ تكلم معنا هضر معنا. الاستاذ هذا صحح وعطى النقطه ديال 2 على 10 على حساب الانترفيو اللي دار. من الاخطاء اللي داروا هي لي ديرنيي شيفر دو لا سي بي دو لو كوميساريا دو بلان. لا كوميساريا ماشي دو بلان سي لو او كوميساريا او بلان. فهمتي هي هذه وحده اخرى عاوتاني. Mon comportement comme chef de gouvernement, c'est difficile de moi d'analyser cette. C'est pas c'est difficile de moi d'analyser, c'est difficile pour moi d'analyser. وحده اخرى عاوتاني. Sans doute, elle est au moins citoyenne marocaine, donc elle a un avis, elle suit ce qui se dit. كيهضر على مراته ماشي il suit c'est elle suit. Elle suit les critiques. Il suit les critiques là. Elle suit les critiques. عاوتاني واحد الوقيته غادي يقول. Il y a des avis différents, des opinions différentes. Là, il y a des avis différents parce qu'un avis c'est un, ماشي une. عاوتاني. Réactive aussi aux attentes des populations. Les attentes des populations, ماشي les attentes des populations. Se comparer à d'autres gouvernements. Non, à se comparer à d'autres gouvernements et عاوتاني. C'est pas seulement pour ce gouvernement, mais pour les gouvernements prochains et pour avoir une vision. ماشي une fission, c'est une vision ولا une fusion. Alors ما عرفتش واش بغا يقول فيوزيون ولا اون فيزيون. هادشي اللي كاين. النقاش اللي نتكلموا عليه واش رئيس الحكومه ديال الدوله عامه كنهضروا عامه كنتكلموا عليه هو انه واش يقدر يدير اخطاء في اللغه الفرنسيه ديال اللغه اللي احنا اللغه كاين اللغه العربيه كنهضروا دابا ماشي على ماشي مغربي يقدر شتت فرونسي ما كاين حتى مشكل فهمتي ما كاين شتت ماشي تاكل الدق ما كاين مشكل هانيه اون ما هانيه احنا اللغه ديالنا هنا العربيه الدارجه. ولكن عاوتاني رئيس الحكومه يتكلم بالفرنسي بالطريقه دي واش معقول هذا اولا هو هذا واش ممكن. وثاني حاجه الا كنتي ما كتعرفش دير حاجه علاش ديرها هذا هو النقاش اللي كنناقشوا. صراحه النقطه الثالثه اللي لمياء قلتي هي المفروض الاعضاء ديال الديوان ديالو اللي خدامين معاه يكونوا حريصين على الطريقه ديال التواصل ديال رئيس الحكومه. فاذا شافوا هذا الفيديو هذه بهذا الشكل غادي يكونوا حريصين على الصوره ديالو وبالتالي ما كانوش راضيين على هذا الفيديو هذه ديال هذا الانترفيو ما يخليوهاش تخرج. بامكانهم يطلبوا مثلا من الموقع اللي دار يقولوا بدي عافاك هذا الانترفيو ما بغيناهاش دوز دابا حتى نعاودوا واحده اخرى. لان دابا مؤخرا رئيس الحكومه دار مجموعه ديال الحوارات، دار حوار بالعربيه، دار حوار بالامازيغيه لاول مره، والاول مره دار حوار بالفرنسيه. ربما هو غادي في هذا التراتبيه هذه. ولكن الا عنده مثلا ناس خدامين معاه، لان كنشوف حنا الفنانين الا ما كانش عجبو شي انترفيو راه كيقول قبل ما تخرج كي الفريق اللي يكونوا خدامين معاهم كيعاودوا يشوفوها. الا كانت فيها بعض الاخطاء البسيطه كيطلبوا باش ما تصدرش. فما بالك برئيس الحكومه اللي خدامين مع واحد مجموعه ديال الناس المفروض انهم اكفاء عندهم مجموعه من الكفاءات. الا كانوا حريصين قرارات يدوز ما يدوش ولا يدير ولا ما يديرش. بحال القرارات هذه ما غاديش تخد يعني بهذه السهوله هذه. واخا اللي صعيبه. من ناحيه اخرى عاوتاني اللي وحده اخرى اللي هي ديال الا شفتي نسبه المشاهده وشحال كيشوفوا الناس اللي الانترفيو ما كاين والو صراحه. ما شكون يدافع فهمتيني. هذا هو اللي عاوتاني هذا هو نقاش واحد اخر. زعما واحد الوقيته رئيس الحكومه كيهضر حتى ما كيشوف. والملاحظ في اغلب الحوارات ديال السيد رئيس الحكومه هو ان الاسئله كتطرح كتكون هي ونفس الاجوبه ديالو هي اللي كتعاود. ما مسوقينش. ما كاينش شي اضافه زعما جديده. ما كاينش شي حاجه فهمتي زعما واخا هي شفتي ما شفتيش بحال يا هادشي اللي كاين. حيت هذا الشيء اللي فيو في الانترنت ما كاين والو. يعني حتى هو نقاش واحد اخر زعما واحد رئيس الحكومه اللي واخا كيتكلم واخا اوكي فهمتيني. هادشي ماشي اللي خاصنا حنايا. خاصنا نناقشوا نهضروا نتكلموا نتحدثوا نهضروا. رجاء شخبارك رجاء؟ وي صباح الخير مومو. صباح النور كلشي بخير؟ لاباس الحمد لله. انت صافا بخير كلشي مزيان؟ الحمد لله كلشي بخير. مرحبا رجاء النقاش الصباح كي جاك انت شنو عندك في هادشي اللي سمعتيه الصباح؟ انا شي با دو تو داكور ان رئيس الحكومه اللي كاين في المغرب كامل دابا هو ماشي غير سميتو سعد الدين العثماني كيقولوا له رئيس الحكومه المغربيه. كتكلموا عامه رجاء كتقول على رئيس الحكومه ديال البلاد ديال البلاد يعني هو راه ماشي واحد الشخص عادي يعني هو راه كيمثل المغرب يعني اون بلوس دو سا حنا اوني ان بيي فرانكوفون يعني او ما يدير لي فراز سامبل au moins il se prépare pour les interviews. يوجد عنده وديجا انا جو كونستاتي بلي عنده ان بروبليم في لا كومونيكاسيون. واخا ماشي ميم با في اللغه وصافي حتى لا كومونيكاسيون كيعرفش يوصل
داكشي اللي باغي ديما تزربان ديما هربان للصحافه وما عندوش كاريزما دو تو. المهم كشخص واخا رجاء وحنا اوني بي اوبوفون مي كاين الفرونكوفون بزاف الفرونسي حاضرنا بزاف رجاء. شكون عيطينا من فرنسا رجاء؟ منين كتعيطي لنا رجاء؟ منين فرنسا؟ منين؟ الوغ انا من واحد المدينه حدا تولوز سميتها كاور بيتيت فيل. مرحبا مرحبا. انا كاين شويه الشتاء والجو مغيب. شكرا لك بزاف رجاء تصري في راسك. شكرا لك شكرا لك بزاف. كاين بزاف ناس بغاو يتكلموا على هادشي. حنان كي دايره حنان؟ وي بونجور ماما صباح اخبارك؟ شكرا لك من كازا كلشي بخير؟ صافا الله يبارك فيك الحمد لله. ناقشي معنا انت. Alors, c'est simple. Anna, j'ai une phrase à dire. C'est que السيد كيمثل الشعب peu importe الشعب كيف ما قلتي. دونك هو رئيس حكومة كيمثل الشعب ديالو. كيعرف يهضر بالفرنسية يهضر بها، ما كيعرفش يهضر بها ما خصوش يستعملها نهائيا باش ما يضحكش الناس في الشعب ديالو. ماشي غيضحكوا عليه مي غيضحكوا على الشعب ديالو لانه هو كيمثل الشعب وهو يا مالوغوزمون ماشي في المستوى ديالو. دونك يهضر بالعربيه ويشرف بلادو تو سامبلومون. وكما قال بس بلاتي حنان الحمد لله انترفيو عندنا هنا في المغرب ماشي برا هنا هوزمون تي كوا مومون ما غاديش يسمعوها. انا ملي كيجراو الفضايح في المغرب ما كيوصلوش ما كنشوفهمش سور لي شين انترناسيونال كنشوفوا لي فيو قلال بغا يديرها في انترنت. اللي باغي فيك الخدمه غادي يخرجوا غادي يجي واللي باغي يضحك عليك غادي يخرجوا. وبحال اللي حنايا ناقصين ضحك. دابا علاش تخدا القرار دابا نفهم انا علاش انت كتعرف دير حاجه ما ديرهاش هادشي اللي كاين. حنان شكرا عيطتينا من كازا. ميرسي مومو بون جورني بون كونتينياسيون. ميرسي بزاف. كريم صباح الخير سي مومو. كلشي بخير؟ صافا الحمد لله الله يبارك فيك. كيف داير مع صحابي بخير؟ مرحبا كلشي بخير اخويا. الله يبارك فيك كريم. انا ناقش معنا اخويا. كونسيرنون هذا لو سوجي انا جو تروف مال انه يهضر بهذيك لا مانيير. Premièrement, c'était un ex-ministre des Affaires étrangères. Donc, كيفاش كان كيهضر مع الناس على l'étranger bon. Un ministre des Affaires étrangères كيفاش كان normalement la maîtrise ديال الفرنسي والانجلي c'est essentiel. هذه بعدا ما خصو ضرورية. Deuxièmement, il représente un peuple. S'il représente un peuple, premièrement, ناخذ غير un simple commercial ديال une société. كيجي عندك un simple commercial la représentation مزيان الهضره مزيان. La société, une fois que tu as un manque, qui me former. Je pense un chef de gouvernement, je pense l'État, il va le former. Donc c'est un problème d'Yelo. Il veut pas avancer les langues d'Yelo. Donc c'est pas l'État m'a barré former. Rahoua li m'a barré former. Parce que je trouve mal à nous regarder toutes les erreurs en tant que chef de gouvernement. Pour moi, هذه deux points اللي بنقول بيزار. كان وزير الخارجية ومازال عنده مشكل في الفرنسي سي بيزار. حيت الترجمة كاينة والترجمان كاين يكون معاك يكون حاضر ولكن عاوتاني فاش كتلاقى مع الواحد ولكن كوميم تهضر معاه ديريكتومون مباشرة عاوتاني حاجة أخرى. وديما كتبقى حنا المغاربه لاحظوا القضيه فاش حنا عندنا الحمد لله واحد السهوله اننا نهضروا اللغات الاخرى ونهضروا اللغات الاخرى بالطريقه ديالها الاصليه ما كنبدلوش. فهمتي كتلقى المغاربه حنا كنطيروا واحد الكلاس ممكن يخرج شحال هذه المغاربه كيطيروا في تعلم اللغات واعرين بزاف بالاكسون ديال يعني مغربي يهضر معك بالونجلي كيهضر معك بحال شي امريكاني يهضر معك فرونسي بحال فرنساوي يهضر معك بالاسبانيه بحال اسبانيوني. وكريم دابا هادشي اللي كيوقع لنا كنعيشوا فاش بعض المرات كنتلاقاو حنا مع شي واحد فرنساوي كيهضر مع فرنسي كيقول لك واو على فرنسي شحال زوين كتكون واحد الاحترام كيحترمك زعما كيقول لك انا ما نقدرش ندير هذا الشيء اللي كدير نتايا. غير لو كا ديال لي فوغيد في المغرب. وي لي فوغيد كتلقاه في مراكش ما قاري ما والو كيهضر كيميتريزي لي لونغ فرونسي اونجلي بورتوغي ماشي كيطيروا خويا كيطيروا. عندنا شاف دو غوفرنمون ما بغاش ميتريزي الفرنسي كيطيروا خويا. واش خويا الله يصوب الامور اخويا. شكرا لك بزاف كريم. شكرا لك محمد يا خويا الله يحفظك. خليكم معنا على اذاعه إتراديو. Aujourd'hui, j'ai bien dit au point Foucault, le changement climatique, le réchauffement climatique, c'est une contrainte, mais c'est le changement climatique qui nous a réunis aujourd'hui pour parler de nos projets communs, de nos destins communs, parce que, comme qu'il a bien dit Ban Ki-moon, c'est vrai qu'on a nos propres patries,
mais la planète, on n'a pas une planète B, on n'a qu'une planète. Et le Maroc, il a maintenant l'honneur de lancer ce mécanisme, de lancer ce processus d'opérationnalisation. C'est très important. On parle du livrable, on parle des ressources financières qui ont été mobilisées par la PNUD, et c'est l'occasion pour remercier nos partenaires PNUD et GIZ, de la coopération allemande, qui étaient à côté de nous, à côté de la République du Congo, pour qu'on puisse rejoindre les paroles aux actes suite aux orientations de Sa Majesté Mohamed. Merci Madame Nezha Wafi. Enfin, lancement l'aéroport international de Aden, de nouvelles lignes aériennes de Yémenia, de Aden à Amman. Le responsable des affaires d'investissement à Aden, Ahmed Abdoulaye, a souligné lors de l'inauguration que l'objectif de la nouvelle ligne est de faciliter le mouvement de touristes, de traitement médical et d'investissement entre la ville de Aden et la capitale jordanienne, Amman. Mesdames et messieurs, c'est le journal. Merci de votre fidélité. À demain. Avec nous donc Moustapha Khalfi. Bonsoir Monsieur le Ministre. Bonsoir. Vous avez donc l'habitude de vous exprimer dans les médias, mais ce soir on attend de vous une parole de vérité et non pas des phrases officielles déconnectées. Avant de parler, on va parler des relations entre la France et le Maroc, bien sûr. Je voudrais vous poser une question d'actualité qui préoccupe beaucoup les Français en ce moment et qui est dans l'actualité d'aujourd'hui. À votre avis, Monsieur le Ministre, faut-il dialoguer, rencontrer le président syrien Bachar el-Assad? كيفاش؟ ما عقلتش على القرايه حيت انا مسافره. مشيتي صافرتي ما عقلتش على القرايه؟ واحد زائد واحد راه ساهله جوج اصاحبي. وانا راه هكاك. كيفاش هكا؟ انت زايد هك؟ انا اكادير مشينا لاكادير ونسيت القرايه. مزيان. Alors, que s'est-il passé entre la France et le Maroc pour que nos deux pays soient brouillés pendant un an? C'est long, un an? Il n'y a pas de pétrole ici. Vous, comme les animaux. Le français, comme les vaches. Les vaches, vous. Revenez avec les... Reviens ici. Allez bien. Et beaucoup de la maison. Et il y a beaucoup des enfants mortés. Qu'est-ce que vous voulez, vous? Les enfants. Qu'est-ce que vous voulez, les enfants? Vous, français, vous? Non. Vous, les vaches. Il y a un homme qui s'appelle Abdelatif Hamouchi. C'est le patron du contre-espionnage marocain. Et quand les policiers français ont demandé à l'entendre, c'était l'an dernier, le Maroc et votre gouvernement, dont vous êtes le porte-parole, ont été très fâchés. Mais oui, c'est clair. Sur ce qui s'est passé il y a un an, expliquez-moi pourquoi cette demande d'audition du chef des services secrets marocains a à ce point fâché Rabat, au point que la coopération judiciaire entre nos deux pays soit suspendue pendant un an. Mais je ne peux pas vous dire plus. Voilà, qu'est-ce que vous avez vu sur place en approchant? Il a dit voilà, désolé. Merci, madame. Je continue, monsieur le ministre. J'espère qu'on va arriver à avoir un dialogue tout à fait symétrique. En mars 2014, il y a un peu moins d'un an, deuxième incident qui a aggravé les choses lorsque la police des frontières à Roissy, vous vous en souvenez, a voulu fouiller le ministre marocain des Affaires étrangères, monsieur Mezouar. Ça veut dire qu'il y avait quand même un gros contentieux entre les deux pays. Mais oui, c'est clair. Mais il va l'apprendre, cher ami. Vous l'acceptez pas, la langue de la science. On ne peut pas enseigner aujourd'hui si on n'a pas la science. Je suis journaliste, vous êtes ministre de la communication, certes, et on le voit et on l'entend ce soir, porte-parole d'un gouvernement en action. Je suis quand même fondé à vous interroger sur ce qui vient de se passer pendant des mois et qui a conduit à une brouille assez historique et sans précédent d'un an entre la France et le Maroc. Vous êtes ici à Paris, on est en train de s'expliquer, les choses sont en train de se renouer, vous nous le dites depuis le début. Est-ce que vous pouvez quand même nous expliquer comment vous analysez cette brouille depuis un an? Non. N'écoutez pas certaines probigaleuses. J'ai les chiffres, je vous les laisse. Monsieur le porte-parole du gouvernement marocain, aujourd'hui, où en est-on donc entre la France et le Maroc? Est-ce qu'on s'embrasse, tout va bien, on oublie, il y a un coup de baguette magique qui a été donné ces dernières semaines et le contentieux du passé est totalement oublié? Mais oui, c'est clair. Quelle mer fermée de l'Asie occidentale est bordée par la Jordanie et par Israël? C'est la mer Noire. Non, quelle mer
faisant partie de l'océan Arctique, bord de la Sibérie. C'est la mer Noire, la mer. Quelle mer, située entre l'Arabie et l'Afrique et reliée à la Méditerranée par le canal de Suez? C'est la mer Noire. Non, au bord de quelle mer est située la station balnéaire de Yalta? C'est la mer Noire. Oui. Vous êtes plutôt un ministre heureux, un porte-parole heureux, Monsieur Kalfi? Mais oui, c'est clair. Les tests nécessaires, la certification de maladies et de bonne santé d'animaux importés. On a également vu que les rapports sur les votes d'Embéry, de Colcolivre, de Courant. Et au service de la vérité aussi? Oui. Oui. Merci beaucoup, Monsieur le Ministre, d'être venu dans Europe Nuit. Je vous en prie.